Emang dia mati? Nggak tahu tadi kalau gelap gitu, nggak ngerti juga gue Max. Tuh lihat pakai kaos miring-miring lagi. Emang gitu, Kena Bang jelas Jo. banget sih emang. Udah Umur umur Max tuh gede berapa? banget dia. 21, 21. 21 kan, 21 udah kayak engkongko. Itu anjing. Kongko. Engkongko yang biasa tiap malam ngepir. Sip, Sumpah. sip. Getar-getar. Left to Mas ear. Eko, Mas Eko restream Mas Eko. Udah selesai, cuman gua jamnya belum kan. Cepet banget ya tadi soalnya matchnya ya. Iya, cok, Iya. bangsat. Bentar, guys. Maaf Mas Eko. Nggak, lu jangan gitulah, Karina, cok. Aduh. Satu match. Baru satu match tuh Mas Eko. Kayak Pas pakainya di MPL langsung. rambutnya kayak gini. Apa? Cocok. Apa? Lebih apa ya? Kalau misalnya dia rambut hitam kemarin tuh kayak lebih polos. Emang iya ya? Berarti aku nggak usah ditemin. Tapi kenapa? Rambutnya kayak gitu tuh Kata lebih yang viewersku, lebih fresh. Nggak jamet. Guys, udah guys. Orangnya marah. Ya, lihat. Udah. Lab Danki. Kenapa Blonde. labnya Danki? Koyor. Koyur lagi tidur. Iya. Backsound ya, cok ya, backsound. Gak apa-apa, kita kali ini pakai musik ini ya. Max. Sini gak bisa. Cie, lagi seneng banget Max menang. Sini gak bisikin dulu. Besok EVOS lawan Onyx ya? Ya kan guys? Lu inget gak? Apa? Gak sebutin. Request lagu RZF by Marshall. RZF lagu apa? Blunder. Ya kan? Coba, Ya? lu Anjing lu itu bekas search. Di mana? Lu yang search. di Ente apaan? Ente tuh Udah makanya gua kasih tahu nih nanti blunder. oh, lu udah ada. Apa udah ada sih? Tadi rebutan. Hah? Udah kelihatan. Enggak lah. Makanya gua kasih tahu sekarang. Ayo. Widih, ada Kan lu Travis sering Scott. lu yang search anjing jorok banget. Ini Jangan- teh. Bentar, jangan di Bentar dulu sekali. masa Ngapa. Urik sih kamera lu. Masa sih? dia search live di sini Kalau anjing. blonde gitu bagus enggak Lihat gitu? nih. Kayak jamet Lu belum masuk Discord ini. kalau gua. Ya udah. Max aja waktu itu blonde jamet ya masalahnya. Untung lab lu anjing lab gua kontol. Dulu kontol Weh, bolot. Untung gua kasih tahu lu. Lu tahu lu tau dari mana? Kemarin semalam anjing gua baru Lu sambil live. Lagi berantem guys ya. kan sambil live kan gak kelihatan kalau kayak gini. Oh, lu lihat di sini kelihatan. Ya, kan gak kelihatan. Kayak Baru- soalnya robot. Ini kan pakai ini. Oh, Iya, emang Ada lagi robot ya? ada lagi enggak? Gak ada. Itu doang. Kita udah berapa lama sih Jalan dulu sebenarnya? anjing. Sebentar kontol tuh masih ada kok. 1 jam 25. Gitu sih kontol. Udah gak ada aman. Ini gampang sih tinggal digini kijos saja. Nama kukulan. Side part. Cok tadi, aduh gila guys. Itu tuh Nah, gua aja. Coba segini. Ini gua atur dulu Cil. Masih lama juga ini. Kenapa sini gua? Bukan yang ini nggak sih? Yang ini nggak sih, Krum? baru guys. Tadi tuh matchnya bentar banget cok orang ini selesain. Ini pengaturan kontol nih, order profil. Terus Gue mode aja. ini. Nah, Ah. udah ada. Diem dulu Cil. Gua terem jadinya. Enggak, ya udah intinya gua enggak buka. Itu udah aman kok. Sabar. Udah intinya gua enggak Udah buka. sabar Cil, gue ngatur dulu sana dulu ah. Bisa. Lagi live tuh lah goblok. Sabar. Ah. Ini lu aneh banget Jos ini komputernya. Gebuk dadanya. Jangan. Max. Oke guys ya, jadi balik lagi di kita bakal nge-reaction orang tidur guys ya. Kontol. Enggak, nanti guys. Ntar lagi. Aku lanjut live-nya kapan ya? Udah Max. Ini kan udah pakai gue mode. Nah, jadi di sini kita lihat guys ya. Ini ngorok yang ini
tipe ngorok yang lumayan ini guys ya, medium ya guys ya, medium to hardcore. Nah ini nih, dia dari pelan ke keras soalnya, dengar. Oh lebih slow, lebih slow guys ya. Oke, oke. Enggak lah, nggak bocor guys. Ya, nah ini kita lihat ya, ini mulai hardcore guys ya. Jadi ini memang sisi lain dari Donkey. Di saat dia mulai capek, dia bakal suaranya lebih besar. Ini di telepon siapa ya? Ini nomor siapa guys? Ini siapa nih, nggak tahu guys. Nggak tahu guys, ini nggak tahu nomor siapa. Nomor Donkey bocor, mana ada, kan nggak bisa kelihatan cok. Mana bisa kelihatan nomornya. Beda, karena orang aku yang nelpon dia, justru kan nomor aku yang kelihatan harusnya cok. Gimana? Ini mah memang orang yang punya nomor dia, banyak yang punya nomor dia, waktu itu kan kesebar. Nih ya, coba ya kita lihat ya nih ya. Nah, kalau kayak gini nelpon kan yang kelihatan kan nomor orang, bukan nomornya Donkey. Panik enggak lah. Dan paling dia bingung, kenapa nomor gua, kenapa banyak orang telepon gua. Aduh lama banget cok, berapa menit lagi ya? 2 jam ya guys ya.
Parah si Eko, bapak parah si Eko kontol. Nelpon tuh parah anjing. Bocil cok norak. Enggak lah, ini yang kemarin dia bocil nih. Disebarin Eko Yuri, cok provokator babi, Malik anjing kontol kok Marik babi. Ih kok malah provokator coy? Hah? Nyentot bangun disebarin Eko, babi kalian. Kontol. Sebarin Eko, gimana sebarin Eko anjing? Gimana pula sebarin? Ya, dia bodo amat kan? Goblok. Percuma kalian mau adu domba anjing, tahu percuma tai. Lonte kon niku. Sing telepon kadang mate. Goblok. Ini provokator ya, anjing parah cok sumpah. Hah? Jangan kayak gitu goblok. Kalian jangan adu domba lah coy, nggak ada bagus ya tai kayak gitu. Terus noe teleponan gak angkat cuk, gak angkat. Goblok. Provokator aku nggak ada bocorin, jangan aneh-aneh anjing sumpah. Ini bocil ya, bocil nih babi sih, bocil tuh sibuk aja cok sumpah. Bocil, sumpah. Kalian jangan provok ya. Tuh kan, berarti